Айыпты, зайыпты деп айдар таққан бағдарламаның кейіпкері Фариза Дәурен. Келіншекті күйзелістен құтқару үшін біздің мамандар еңбектенді. Бала да керек жоқ, семья да керек жоқ. Жаңарған Фариза қандай, оның өмірге ең бастысы өзіне деген көз қарасы өзгерді ме? Апа, қызыңызды жаңарған Фаризаны көргіңіз келе ме? Көргім келеді. Қобалжып тұрсыз ба? Қуанып отырмын. Өзгөрші Алла да тілеріп Алла. Бағам бауырлық бізгөрші Алла. Бай табыла дайналайын. Сен сұлғырсың. Поэтому... Осына айтып отырған, кірпігі бойамаған, ерін бойамаған еркектің әңгімесі. Я, сондаймын. Өмірге риза, Фариза. Астарлы ақиқат. Дүйсен бүгіні КТК-да.